kaitor hingke jotono no hamjago borok hamiano bo wati rohoru borok kaham no bo wati rohoru borok hamya rok no bo sal rohoru borok kaham rok no bo sal rohoru amon bagai kaitor ke jotono no hamjago amon bagai norok ari no bo hamjagdi kena ari rok no bo hamjagdi jodi no amti ke khlaike norok ke kaitor ni busa hai nai hunoi jisu oro phurungui tong tai amti ke no oro bo sao je norok no satok nai je norok no yagul sunai je norok no hamya khlaina nai nai borok no bo hamjagdi borok no bo hamjuk mungrudi amti ke no jisu o barso phurungui tongu tangai hingke kaitor hingke kaham no bo hamjago hamya no bo hamjago kaham no bo wati ruwo hamya no bo wati ruwo kaham no bo sal rohoro hamya no bo sal rohoro jodi no norok amti hai ingke norok kaitor ni busa hai nai hanoi jisu oro phurungui tong jodi no norok ni ari no norok hamjagui tongkhe tai kena ari rok no norok nasleri tongkhe abo ba gentiles hayake tax rom nai rok bo amti no khlaibla je borok no hamjaknai borok hamjago je borok no chubanai borok chubao hingke norok as a citizen of kingdom kaitor ni hani borok ungtutui norok no hamjaknai borok rok no norok hamjago chubanai rok no hamjago tai kena ari rok no se norok nasleru hingke tax rom nai tai gentiles rok bo amti no khlai tongbla norok bai borok tamo difference tongsa fiaba sing perfect ungui maya ba kaitor no suri wana single kaitor ni busabla citizen of heaven kaitor ni hani borokbla kaitor singno subanai singno mature khlaidi singno complete khlaidi singno khalok ridi jatui singkena ari rokno hamjagui mana teke jatui sing yagul suyagui tongui mana teke kaitor ni musung teke tongui mana teke Matthew chapter 5 verse 43 to 48 o singno phurungui tongo kena ari rokno hamjagdi je srainai borok rokno bo ta sraisidi ta lasi residi satoknai borok rokno ta satok fisidi yagulta supi sidi abo se kaitor jisu expect lai o message no singno sawi tong